Hi kids! Hello K2A, hello K2B, hello K2C. How are you today? I hope all of you doing well and keep healthy. Okay, Miss Judy just want to say welcome to math class. Okay, are you ready to study? Let's go! Alright, today's lesson is about telling time. Telling time. Kita hari ini mau belajar untuk membaca jam. Ya, membaca jam. Alright, now let's see here. Why I need to learn about telling time? Why I need to read a clock? Kenapa saya harus belajar tentang jam? Kenapa saya harus bisa belajar untuk membaca jam itu sendiri? Nah, ada gunanya loh untuk membaca jam. When we can read the clock, we can find out what time to do something. Kalau kita bisa membaca jam, kita bisa melihat, ya, kita bisa tahu juga jam berapa sih kita mau melakukan sesuatu. Contohnya nih, mau ketemu sama teman, go to the park, mau ketemu sama teman ke taman, ya, meet a friend at the park. Lalu temannya janji today, let's go to the park around 3 o'clock. Nah, seperti itu. Ya, kita pergi ke taman jam 3. Harus bisa baca jam. Kalau tidak tahu baca jam, nggak tahu nanti perginya jam berapa. And then, if you are love to watch TV shows, nah, itu kan ada jadwalnya. Nah, supaya tidak ketinggalan, and you can watch your favorite TV shows too. Nah, sekarang ada Sesame Street di TVRI. Setiap jam 8 bisa nonton, ya. Jadi bisa tahu 8 o'clock itu jam berapa sih? Jam 8 itu jam berapa sih? Nah, oke. Kita akan langsung saja melihat the lesson about time. Okay, there are two types of clock. There are two types of clock. Ada dua jenis jam. The first one is the common yang biasa kita bisa lihat di mana-mana itu ada. Nah, this one is called analog clock. Analog clock, ya. Lalu ada juga it's called digital clock. Digital clock. Nah, analog clock itu biasa bisa ditemukan di mana, di rumah, ya, di sekolah juga ada. Digital clock itu biasa ditemukan di HP. Di HP ada, ya, di HP ada digital clock too. Nah, today we will learn more about analog clock, ya. Kita akan belajar banyak tentang analog clock. Okay. Analog clock, this is, ya, ini adalah the analog clock. Okay, you can see the number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi kalau di analog clock itu ada number 1 until number 12. Very good. Nah, this is called the face of the clock. The face of the clock, muka yang di depannya analog clock, ya, the face of the clock. And then, analog clock have 3 hands. Ada 3 jarumnya, 3 jarum jam, bisa dibilang seperti itu. The first one, bisa lihat yang paling pendek ini, is called hour hand. Hour hand, ya, dia menunjukkan jam berapa itu hour hand. And then yang menunjukkan this one yang lebih panjang ini, dia menunjukkan minute. So it's called minute hand. Minute hand. Okay. And the last one, nah, yang lebih kurus, ya, the thinner, is called second hand. Second hand itu lebih dia menunjukkan detik. One more time. Yang ini yang pendek is called hour hand. Hour hand. Dan yang agak panjang ini namanya minute hand. Minute hand. And the thinner one here is called second hand. Second hand. Very good. Oke, kita lanjut lagi, ya. Next.
Okay, here. There are 24 hours in a day. There are 24 hours in a day. Ingat, dalam sehari ada 24 jam. Walaupun di analog clock itu dari number 1 until number 12 ya. Tetapi yang bedakannya itu pagi dan malam. Ya, example. 6 o'clock you go to eat breakfast, right? And then you have breakfast at 6 o'clock. And then you have dinner, makan malam lagi at 6 o'clock too, tapi di malam hari, ya kan? Nah, kenapa namanya ada 24 jam? Jadi 2 kali, 2 times of these 12 hours. Alright. And remember, there are 60 minutes in 1 hour. Dalam 1 jam ada 60 menit. Di dalam 1 jam ada berapa menit? Ya, 60 menit. Itu harus diingat. Nah, here, you can see, to read the hour, you have to look at the hour hand and the minute hand. Jadi Miss Julie hari ini akan khusus mengajarkan bagaimana untuk melihat yang misalnya 9 o'clock, 7 o'clock, 10 o'clock, yang semuanya berakhiran o'clock, ya, seperti jam 8, jam 7. Nah, the first thing you need to see, it's the hour hand yang pendek ini, ya. The second, if you have to see the minute hand yang agak panjang ini, ya. Kalau yang minute hand selalu point to 12, you will see that. Okay, yeah, you can see here 12 minute. Kalau minute handnya menunjukkan ke 12, it will always end with a clock, ya. Hour hand, misalnya nih, hour hand is in 9, point to 9, and then minute hand point to 12. So it will be 9 o'clock. 9 o'clock. Nah, karena harus dilihat itu hour hand and then minute hand. Ya. Okay, let's see another one. Okay, but before that, Miss Yu tadi mau ngajarin juga yang analog clock-nya. Nah, analog clock, kalau 9 o'clock itu tulisnya bagaimana? Paling gampang sekali. 9, ada titik 2-nya, and then double zero. Ya, it's called 9 o'clock. Apakah lihatnya kan? Yeah, this is analog clock. Nah, this is digital clock. Ya, yang di atas ini analog clock. Alright, yuk kita pindah lagi yang ke sini. Here. Sini ke sini aja dulu. See, the hour hand point to 7. Minute hand point to 12. Ingat kalau dia tetap point to minute handnya point to 12, ya. And then hour hand bisa kemana aja, tapi pas yang di sini di gambar yang Miss Julie itu, then point to 7. So it's called 7 o'clock. 7 o'clock. Ya, dilihat hour hand and minute hand. How about digital clock-nya? Tulisannya bagaimana? Oke, kalau digital clock-nya gampang, tulisnya cuma 7, ada titik 2, double zero. 2 zeronya ada 2. Nah, how about this one? Yang ini, lihat lagi. Hour hand point to 10. Very good. And then minute hand point to 12. Remember ya, kalau point to 12 is called 10 o'clock. 10 o'clock. 10 o'clock. So, yes, digital clock-nya 10 o'clock, 10, and then titik 2 ya. Ada titik 2-nya double zero. 0-nya ada 2. Gampang kan untuk melihat yang o'clock-nya? Nah, sama. Kalau misalnya hour hand point to 5, ya. And then minute hand yang agak panjang itu, sorry, kita mundur lagi sebentar. Yang agak panjang ini point to 12, tetap dia point to 12 is o'clock, ya. So 5 o'clock seperti itu. Gampang kan? Nah, next.
habis yang o'clock, we will go to half past. Half past, ya. To read the hour, sama, look at the hour hand and minute hand. The first is look at the hour hand. The hour hand point to 3. The minute hand point to 6. Yang tadi itu point to 12, sekarang point to 6. So you read it half past 3. Half past 3. Gampang kan? Nah, bagaimana dengan digital clock-nya? Digital clock-nya itu 3 or 03 ada titik 2-nya. 30, 30. Ingat kalau 6 itu dia selalu 30 menit setengah dari 1 jamnya. Okay. And then look at here. Ini juga sama. The hour hand point to 11. The minute hand point to 6. So it's called half past 11. Half past 11. And then you can see your the digital clock here 11, lalu ada titik 2-nya di situ. 30 itu ingat kalau dia point to 6 itu 30 menit ya. So 30 seperti itu tulisnya. Gampang kan, hanya perlu diingat saja. And then the last one yang ini nih. Hour hand point to 12 and the minute hand point to 6. Kalau yang point to 6 itu ingat half past. Hour-nya point to 12, so it's half past 12. Half past 12. Gampang kan? And then the digital clock is 12, ada titik 2-nya, and 30. Sama ya, 30 juga. Karena kalau half past itu setengah jamnya 30 menit. Jadi ditambahkan 30 aja. Okay, gampang kan? Nah, that's all for telling times today. Kalau misalnya masih bingung, you can ask your mommy or your daddy to play this video again. And then see you next time. Bye-bye.